«Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Пожертвовать. Иғәнә. Пожертвовать деньги. Иғәнә биреү. Пожертвовать деньги. Иғәнә биреү. Жителям Уфы предлагают пожертвовать деньги на строительство мемориалов в Крыму. Өфө кешеләренә Ҡырымда мемориал төҙөүгә иғәнә бирергә тәҡдим итәләр. Жителям Уфы предлагают пожертвовать деньги на строительство мемориалов в Крыму. Өфө кешеләренә Ҡырымда мемориал төҙөүгә иғәнә бирергә тәҡдим итәләр. «Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски».